Excuse me ibáre hoñtte estemal goré de, hon zagar mazé use goré de, yíanoré saiyum añára. Assalamu alaikum everyone. Today you will learn a phrase that is very common in English. Here are some common uses. Now let me start. Aijja ekkán añára endilla phrase saiyum de, ziyán añára English or mazé bicí lot fai, conversation ot yáto speaking or mazé añára phrase yíanoré bicí lot fai. Phrase yían óilde excuse me. Yían añára bicí lot fai. Excuse me, ibáre bout zone pronunciation goré de excuse me buli hoi fare. Correct pronunciation óilde excuse me. Excuse me ibár usage honnot estemal goré, hottúnot estemal goré, añára yíanoré aijja completely zani félai. Ibár usage saibar agottún añára ibár mani gún zani félai. Excuse me, ibár tin mani asé de, diyan. Ekkán óilde añáre maf gorí do, arekkán óilde añáre ijazot do. Tóile añára excuse me ibáre hon zagar mazé, hottúnor mazé use goré de yíanoré añára sai. Excuse me ibáre main sairgán zagar mazé use gorí faribá. Ek nombor mazé, when you want to get someone's attention politely. Tuáñttu zodi honó uggwá maincór zodi diyanor zodi izzot gorí zodi luwa foredde óile, izzot gorí fa foredde óile, hé tuáñr mazé ki gorí faribá? Use gorí faribá. Masalan, tuáñttu honó uggwá maincór loi hotá hoó forer, honó uggwá maincór loi ekkán conversation ore cúru gorá forer, hé tuáñr mazé agottú ki gorá foribó hoilé, manúic íbar diyanor luwa foribó añárattú. Diyanor loibar cómot añára ki hoiyum? Excuse me, héen hoiyum. Example dile buzíba. Excuse me, can I have your phone? Excuse me hoiyóre diyanor loiba. Te bade, can I have your phone? Añí tuáñr phone gán faiyum né? Excuse me, sir, do you know what the time is now? Excuse me hoiyóre honó uggwá maincóre diyanor loiba, te bade tuñí hó baijjé hoi faro né? Héen hoi fusá loiba. Honó uggwá maincór zodi tuáñttu diyanor zodi luwa foredde óile, hé tuáñr mazé excuse me ibáre use goré. Dui nombor mazé, when you make a minor mistake accidentally. Tuñí zodi ekkán ót no fai aró zodi cóñço ekkán zodi golti goijjó, honó uggwá maincór zikkat, honó uggwá maincór muúntu hoi no fari, accidentally, unintentionally, tuñí zodi héndilla ekkán zodi cóñço ekkán zodi golti goijjó de óile, tuáñr mazé zodi tuáñttu maf saá foredde óile ki hoibá hoilé, excuse me, héen hoibá. Masalan, tuñí foñtottún áñçi baiccót, yáto zai baiccót, honó uggwá maincór gat baijjé, ónno fero, yáto honó uggwá maincór théngor mazé uran foijjé, yáto honó ekkán golti óiye honó maincór muúntu, e tuáñr mazé zodi tuáñttu maf saá foredde óile añáre ekká maf gorí do, héen hoiyóre, e tinor mazé zodi hoó foredde óile, excuse me, héen hoibá. Example, excuse me, it is my unintentional mistake. Excuse me, please don't mind. Tin nomborot mazé, when you need to pass someone through a crowded space. Zeéñtte tuñí honó ekkán zamila, zam óiye de héndilla, kuta haitta, héndilla manúic asé de héndilla zagattú zodi sifai zodi zaito soó de óile, théli óro honó ekkán gorí óro zodi zaito soó de óile, hé tuáñr mazé hottún maincóttu zodi ijazot luwa foredde óile, ijazot maga foredde óile, hé tuáñr mazé excuse me yíanoré use gorí. Tuñí zodi asé excuse me yíanoré zodi no hoiyóre zodi maincór gaa bái siri fari zodi zaito soó de óile, tuáñre maincé e tuáñr mazé mari dó fare. Example, excuse me, could I have the way? Excuse me hoiyóre ijazot saiba, ijazot loiba de, añí ekká gorí fot faiyum né? Hoi fari. Sair nombor mazé, when you leave a conversation or speaking. Tuñí zodi honó ekkán conversation or mazé yáto honó ekkán hotá hoór mazé, eddókor mazé zodi cúri aró, eddókor mazé zodi bon gorí zodi eri aró zodi daiyo, e tuáñr mazé excuse me yíanoré use goríba. Masalan, tuñí honó uggwá meeting ot boiccó, honó ekkán conversation or mazé, e tuáñr mazé tuáñttu zodi eddókor mazé siri aró zodi honó ekkán haze za forer, yáto honó ekkán goittó za forer, yáto honó ekkán gorá forer, yáto tuáñr telephone or mazé call goille call receive gorí hotá hoó forer. Endilla honó ekkán zodi gorá foredde óile, e tuáñr mazé zodi tuáñttu maf saá foredde óile, e tuáñr mazé excuse me yíanoré use goré. Example, excuse me, can I go for a moment? Excuse me, can I pick up the call? Excuse me yíanoré hoóde tuáñttu ki luwa foribó? ijazot, yáto tuáñttu maf saá foribó. Tuñí zodi honó ekkán meeting ot, yáto honó ekkán speaking ot, yáto honó ekkán conversation ot, yáto honó ekkán mamalat mazé tuáñttu zodi interrupt gorá foredde óile, etúnor mazé excuse me ibáre use goré. Excuse me re hotúnor mazé use goré de yíanor summary asé. Excuse me hoó de ibáre ek nombor mazé use goré de, añárattún honó uggwá maincór diyanor zodi luwa forer, honó uggwá maincór diyanor zodi lage óile, etúnor mazé añára excuse me hoiyóre manúic ibár diyanor loi. Dui nombor mazé añára zodi hoi no fari, añára zodi ekkán cómot ekkán zodi golti gorí, honó uggwá maincór mutún, yáto honó uggwá maincór loi aró hoi no fari, ót no fai aró ekkán accidentally zodi añára golti gorí, etúnor mazé excuse me ibáre use gorí. Tin nombor ot mazé zodi añárattú zodi honó ekkán zamela, jam ói de héndilla, kuta hitta, siyon, héndilla zagattú zodi maincóre zodi cross gorí za foredde óile, maincóre siri fari zodi za foredde óile, etúnor mazé añára excuse me ibáre use gorí. Sair nombor ot mazé, zeéñtte añára honó ekkán conversation ore yáto honó ekkán speaking ore interrupt gorí félai, tíya gorí félai, etúnor mazé zodi añárattú zodi maf saá foredde óile, etúnor mazé excuse me ibáre use gorí. Thank you everyone for watching this video.